أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀан Аллагьас инсанасда тӀадкъарал амраби кӀиде рикьула. Цо загьириял, гӀамалалда хурхарал. КӀиабилел батӀиниял, гӀамалалда хурхарал. Цоги куцалъ абуни, черхалда хурхаралги, ракӀалда хурхаралги. Черхалда хурхаралги амруги нагьюги буго. Амрабадасан ккола как бай, кӀал кквей, хӀаж борхи, гӀадабги хӀалаллъарабги. Нагьюбадасан ккола чи чӀвай, бикъи, хъами, гьекъел, мехтел ва гьелгуреги. РакӀалда хурхарал амраби кӀиго батӀиял руго. Долго черхалда хурхаралда релълъун. Амрабадасан ккола Аллагьасда, малаикзабазда, Аллагьасул тӀохьдузда, аварагзабазда, къиямасеб къоялда, къадаралда иман лъи. Иман лъи. Гьединго гьарулел жалазулъ ва гӀамалазулъ ихлас цӀуни. Ихлас цӀуни Аллагьасе гӀоло гьабулеб къоялда. Ихлас цӀуни. Аллагьасул къадаралда разилъи. Аллагьасдасан хӀинкъи. Гьесде таваккал тӀами. Нагьиябадасан ккола купру, нифакъ, кьухӀи, пахрулъи, рихьде гӀоло гӀадан вихьейин абулеб гӀоло гӀамал гьаби, жахӀда, хӀусуд гьадиналги. РакӀалда хурхарал гӀамалал цӀикӀкӀун кӀвар бугел ккола черхалда хурхарал гӀамалаздаса. Данде кколи, данде ккол. Амма куцалъги босани, кӀиябго кӀвар бугеб бугониги. Щайин абуни, батӀин ккола загьириял агӀмалазде кьучӀ ва гьелъие аслулъунги. БатӀин пасатлъиялдалъун загьириял гӀамалазул къимат жагъалъула. Гьединлъидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазул кӀвар буссинабулеб букӀана ракӀал къачӀайилде, ракӀал къачӀайилде. Инсанасул чӀаголъи ракӀ къачӀаялда бараб буго. РекӀел балъгоял унтабаздасан гьесул ракӀ сах букӀиналдаги бараб буго. Гьелъие гӀолойин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда абун буго: «Ле, гӀадамал, нуж кантӀе, инсанасул къаркъалаялда жаниб буго цо ханал кесек, ракӀ-ханчи. Жиб сах-саламатго бугони, кинабго къаркъалаго сахго хутӀулеб. Амма гьеб хванани, тӀолабго къвалги холеб. Гьеб кесек ракӀ буго, ракӀ буго гьеб кесек». Гьаб хӀадисги Баширил вас НугӀманидасан бицараб кьучӀаб хӀадис буго. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда малъулеб букӀана инсанасул Аллагь валагьулеб бакӀ ракӀ бугин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: «إن الله», ТӀадегӀан Аллагь, «لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم». Нужер тӀасан бихьулеб загьирияб сураталде цохӀониги валагьуларо, валагьуларо. «ولكن ينظر», амма киниги гьев валагьула нужер, «إلى قلوبكم», нужер ракӀалде валагьула. Нужер ракӀалде валагьула. Гьаб хӀадисги имам Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадис буго. Гьединлъидал инсанасда тӀадаб буго Аллагь валагьулеб бакӀ, ай ракӀха, къачӀайзе. Аллагьас гьукъарал, какарал сипатаздасан гьеб бацӀцӀад гьабун ва берцинал реццарал сипатаздалъун гьеб къачӀан. Гьаб цебе рехсараб куцалда инсанас жиндирго ракӀ къачӀанани, гьеб сах-саламатго хутӀула. Ва ахиралде хвасарлъи щварал ва кӀиябго рукъалъул талихӀ щварасанги рикӀкӀуна. Къуръаналда ТӀадегӀан Аллагьас абун буго гьадинан: بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Гьаб аяталъул магӀна буго гьадин: къиямасеб къоялъ хъизан-лъималазги боцӀи-паналъги пайда гьабуларо. КинагӀаги какарал пишаялдасан ракӀ бацӀцӀадав чиясе гурони. ШугӀара абураб сураталъул 27 аят буго гьеб. Машгьурав имам Жамалуддин СуютӀияс абуна: «وأما علم القلب», ракӀалда хурхараб гӀилмуйин абунани, «ومعرفة أمراضه», гьеб ракӀалъул унтаби лъайиги, гьеб унтаби лъайигиха, гьеб من الحسد والعجب والرياء ونحوها. Щибин гьеб абунани? ГӀужбу, рия, гӀадамал рихьараб жо гьаби, жинца бугеб кӀодо бихьи, гьединал, жахӀда, хӀусуд гьаби, гьелги ва гьезда релълъаралги. فقال الغزالي, имам Гъазалияс абуна: «إنها», хӀакъ гьел лъесерсарал, «فرض عين», гьеб гӀилму лъазе гьаби кинавниги чиясда тӀадаб буго абун. Гьал лъазе кколин чи учителав. Ва хӀакъикъаталда данде рагъабилъги ва тӀасияб тӀархӀалдеги. Гьединлъидал ракӀги черхги какарал пишабаздаса бацӀцӀад гьаби тӀадал жаласан ккола. ТӀадал жаласан ккола. Гьеб гьедин букӀиналъе хӀужаги далилги буго гьадинан. Къуръанги буго, хӀадисги буго, гӀалимзабазул рагӀабиги руго. Гьелъа гьаб цебе рехсараб Аллагь валагьулеб бакӀалъун кколеб ракӀ жинца квешабщиналдаса бацӀцӀад гьабулеб лъикӀабщинаб гӀамалдалъун черхги берцин гьабулеб, гьеб дуниялги рихине гьабулеб, ахиратги бокьизе гьабулеб, Аллагьасде лагъги гӀагар гьавулеб, гьеб нухалда ва гьеб гӀилмуялда жакъа нилъеца тӀарикъатин абула. Гьеле тӀарикъат щибали. ТӀадегӀан Аллагьас хирияб Къуръаналдаги абулеб буго, Суратул Ибрагьимиялдалъун, 7 абулеб аяталда. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم. Нужеца шукру гьабунани кьураб нигӀматалъеха, тӀаде цӀикӀкӀинабичӀого тӀерутиларо. Дица нужее кьурал нигӀматаздасан шукру гьабунани, масала, тӀарикъат хӀалтӀизабун, жалго муридзаби жододаго гьоркьор берцинго адабалдалъун, хӀурматалдалъун хьвадун. Гьедин нуж хьвадарани, дица гьеб нигӀмат жегиги цӀикӀкӀине гьабун нужее кьезе буго. Аллагьас нилъее кьурал нигӀматал гъадин чӀвалеблъун ратугеги, бусурбабаздасан питна, кьал тӀаса босаги, тӀарикъаталъул агьлуги питна-балагьаздасан, жахӀда, хӀусудасан, рикьалаби ккеласан цӀунаги. Амин, амин, амин.